Ийэ тылбытынан саҥарыаҕыҥ, саха буолан сандаарыаҕыҥ. Сахабыт дэнэбит гынан баран үксүбүт саха сирэйдээх, сахалыы тыллаары курдукпут. Дьиҥинэн, ханнык баара омугу аатынан көрсүбүт буолбат дуо? Маныаха сахалыы аат, ийэ тыл туһунан тускуллаах толкуйдаах, кэскиллээх этиилээх дьоннор элбэхтэр. Онтон биирдэстэрэ Дьалаан Дьаҕыл Хаан Дьолуоҕула. Төлкө дэнэр. Ол төлкөлөөһүн буоллаҕына тустаах киһи күнү төрөөбүт күнүн ыйын күнүн төрөөбүт ыйын халлаан ыйынан уонна тугун ханнык сулус аннынан төрөөбүтүн көрөбүт. Ол көрбүтүнэн көрөрбүтүнэн туохтар хороҕор этитиилэр кэлэллэр. Ол этитиинэн сүрэхтиибит. Бэйэлэрэ талаллар. Үс аат кэлээччи. Ол ааттан талан ылаллар. Биһиги холобура бу саха омуга бэйэбит ааппыт бэйэбит омукпутунан аата суох сылдьаммыт били христианство христианскай церковь ааттаабыт сүрэхтээбит ааттарынан сылдьаммыт бэйэбит сыыһа хамсанарбыт наһаа элбэх эбит. Онон сахалыы толору ааттаннахтарына сааһыланан киирэн бараллар бэйэлэрин истэриттэн, ис сүрэхтэриттэн, өйдөрүн-санааларыттан, тылларын-өстөрүн, сиэрдэрин-туомнарын, көрүүлэрин-истиилэрин, аҥаларын-иҥэлэрин, хамсаныыларын, имсэниилэрин барытын көрүнэр, бэйэлэрин кэтээн көрүнэр уонна сааһыланан киирэн бараллар. Тирэхтэнэллэр, уоскуйаллар уонна көрдүү сылдьыбыттара тохтуур, итэҕэллэнэллэр. Оннуттан саха тылыгар сыыһа саҥарыллары бэйэлэрин истэригэр маннык туохтан киирэн бараллар, сөпкө саҥаран киирэн бараллар. Билигин холобура биһиги бу телевизорга буоллун, радиоҕа буоллун наһаа элбэх сыыһа тыллары уонна сыыс тыллары истэбит. Олор наһаа үчүгэй баҕайы дииллэр, ынырык диэн, алдьархай диэн тыллары наһаа элбэхтик тутталлар. Итиннэ биһиги төһө эмэтэ суругунан тарҕаппыппыт үрдүнэн эмиэ бил туохха биирдиилээн дьоҥҥо эмиэ итинник куһаҕан тыллары туттубуккутугар диэн сүбэлээн сүбэлээн этэбит. Тоҕо диэтэргин онтон биһиги саха тыла күүстээх диибит уонна итиннэ бэйэбит баҕайыны алдьархайы ынырыгы ыҥыра турабыт телевидение, радио нөҥүө. Онтон олохпут тоҕо табыллыбатый диэн ыйытыыга итиннэ хоруйа итиннэ баар. Биһи бэйэбит тылбытын хатаан сааһылаан туттубаппыт. Итиннэ онно бэйэбит тылбытын иһинэн өссө киирии кыбытык тыллары бу холобура дорообо мама папа мама папа диэн тыллары дорообо мама папа доруобай буол диэн тыллары наһаа туттабыт. Бу саха тыллара буолбатах, бу манна сир иччилэрэ Саха сирин дойдутун иччилэрэ бу тыллары өйдөөбөттөр. Ону өйдөөбөттөр, ону таһынан туох курдук өйдүүллэр, куһаҕан тыл курдук өйдүүллэр. Ол иһин тус наһаа элбэхтэ киирии тыллары туттар дьоннор түргэнник ыарыыга ыллараллар, куһаҕаҥҥа иһин түргэнник ыллараллар, куһаҕан дьаллыктарга иһин. Ити туох диэххэ эбий саха тылын үөрэппэт төрөппүттэр бааллар ордук куоракка. Оннукка ити улаатан төрдүн саастарын диэки улаатан баран хааннарын эргиирэ бытаардаҕына өйдөрө-санаалара мин кимминий диэн ыйытыыга кэллэҕинэ оннукка ити наһаа оҕустараллар эбит. Ол иһин биһиги бэйэбит омукпутун биир харыстыыр ньымабыт итинник бэйэбитин бэйэбит тылбытынан ыраастык хаҥара төһө кыалларынан ыраастык хаҥара үөрэниэхтээхпит. Саха бу хамсааһын үөрэтээччибит Харыстас Хара Таала сахалыы толору ааттаныаҕыттан 1999 сылтан саҕаланан киирэн барбыта. Ол инниттэн эмиэ саҕаламмыта. Тоҕон Мин билэрбинэн 93 сыллартан улуустары кэрийэ сылдьан бу маннык сөпкө тыллары сөпкө хаҥарыахха бу бэйэлэрин көрүүлэрин аны дьоҥҥо кэпсээн улуустары кэрийэн кэпсээн саҕалаабыта. Онтон 99 сылга этитиинэн кэлбит аатын паспорга суруллубута. Сахалартан бастакынан толору. Онтон ыла Бу элбэх кэмнэр аастылар, 25 сылыгар барда. Онон билигин биһи бэйэбит онтон бэйэлэрэ биһиэхэ сүбэлэппэккэ эрэ сүрэхтэммиттэр бааллар, олору аахпакка эрэ 160 буоллубут. Оҕолору аахпаппыт, оҕолор улаата иликтэр. Онон иһин улахан дьоннорунан ааҕаммыт 160 киһи. Кэнники кэмҥэ ааттарын толору уларытыы кимэн киирэн эрэр. Бу аата саха үтүө аата тиллэн эрэр дии саныыбын. Аны толору ааты ылыммыт дьылҕата үтүө өттүгэр кэрэтик хандаарар дииллэрэ оруннаах. Мин билэр дьонум үгүстэрэ итинник санаалаахтар. Толору аатым Баҕатаан Саргын Арыылаах уола диэн. Ото бу туох санааттан онуоттан ааккын уларыппыт диэри буоллахытына биһи бары эбэскэ көлүөнэ улааппыт оҕолорбут, үчүгэй былааска олорбуппут. Онтон эмискэ эбэскэ былааспыт эстээн албыта. Ким да иннин кэннин билбэт олоҕо кэлэн албыта. Бары мунаа албыппыт. Хас биирдии киһи бэйэтин хаһаайыстыбатын тэлгэһэтин эригэр үлэлии хамсыыр курдук буолан албыта. Ону толкуйдаан көрбүтүм. Бу чахчы биһи бу хахалар диэн туом омуктарбытый диэн. Толкуйдаан көрбүппүт ааппыт барыта ханнык эрэ христианскай ааттаахпыт. Мин холлоро Афанасий диэн этим. Бу ким да ааты буолара биллибэт. Онтон бу аны туран хахалар бары бэйэбит сахалар дэммиппит иһин аны ньуучалар били якуттар дииллэр. Да мин элбэх омугу билэбин. Холоро биир да омук холоро хахалы хаха ньуучалыы якут диэн курдук омук уох бары биир татаар боло бары хахалы ньуучалы татаардар. Чечен чечен Дагестан Дагестаны бары нуктары биһигэрэ И хахаларбыт сахаларга ньушлага тилде якут буолааллар. Ону хайда икки аатта омуктар бути дии саныыр этим онтон кэлин ону манна хасыһан ааҕан дьону кытта билсэн көрсөн баран өйдөөбүтүм бу биһи чахчы. Түөс сыл анараа өттүгэр бары хахалы ааттаах бу сах саҕаттан үөскээбит саха аймаҕа диэн бу саха сирэ олохтоох дьон эбиппит. Онтон бу кэлин дьэ бу Россияны кытта сибээстэһэн кинилэр биһини күүс өттүлэрин ыланнар дьааһах игин көмөтүнэн дьэ биһини христианство итэҕэли биэрэннэр ааппытын тостулартаннар мунаал бу омук эбиппит. Бэйэтин аатын сахалыы аатын билбэт, сахатын историятын билбэт саха диэн дьокуут буолбута. Бачахсы муммут Туох да силигэ-мутуга суох, болохо туох да тардыыта суох. Күннээҕи тыал хайда күрэринэн, ким хайдыки бар, бар диинэ сылдьар дьон курдук балааммыт. Короче, оннук олоххо тиийэн кэлбит эбиппит. Ол иһин мин бу именно бэйэм өбүгэм Бэйэм аҕам ууһун аатын көрдөөн Баҕатаан диэн улахан аймах баар эбит биһиэхэ. Улахан баай дьоннор эбит. Олору тэмэ бу сэбиэскэй былаас саҕана кулаахтааннар хаайыга олордон баайдарын дуолларын үүрэн ыланнар Орто Бүлүүгэ бастакы холкуос тэрийбиттэр. Оннук гынан мин бу чахчы даҕаны бу биһи оҕолорбут ол туһунан бааччы билбэттэр, иһин бааччы билиэхтэрэ суоҕа. Ол иһин арааһа бу ааппын уларытаммын Дьоммор-сэргэбэр кэнэҕэски ыччаттарбар бу биһиги баҕатаан диэн аҕа ууһун сыдьааннары ыччаттары буларбытын дакаастаарыбын баҕатаан диэн фамилия ылыммытым. Онтон бу ааппар толкуйдаабытым. Ону Саргын диэн ааттаммытым. Ону бу именно аҕа ууһу туосаны олоххо хаҥаны хаҕалааччы, харгалааччы диэн Саргын диэн аат эйиэхэ сөп түбэһэр диэн ити дьарыктанар дьоннор ыйан биэрбиттэрэ. Онтон аҕам аатыгар буоллаҕына өр баҕайы буккулла сылдьыбытым. То мин аҕам аата эмиэ Афанасьевич диэн этэ. Ону эмиэ хайдаар барыта баҕатаан саргын булан Афанасьевич диэн хайдаары диэн мин бу мин төрөөбүт үөскээбит дойдум аатын ылыммытым. Ол иһин Арыылаах уола диэн буолбут. Саргын курдук ааттарын толору уларыппыт Сунтаарга уонтан тахса киһи. Биэс аҕа ууһа баар. Липпэлэр, хомдьоолор, чуопааннар, баҕатааннар, томпорууннар. Аны ааты уларытыы ыллыҥ да буолбакка улахан толкуйтан тахсар. Онно эмиэ ситии-хотуу ирдэнэр. Ону кытта докумуона бэйэтэ туспа ирдэбиллээх. Аат уларыйыытын кытта элбэх докумуон юридическай сыһыаннаһыы сибээстээх. Ону барытын кэмигэр уларыттарар ирдэнэр. Онон аат уларытар дьоҥҥо аҕыйах маннык түгэннэри учуоттуохтарын наада диэн сүбэлээри гынабын. Биһиги бука бары Россияҕа олоробут. Улахан дойдубутугар 190-тан тахса ураты тыллаах-өстөөх, культуралаах омуктар олороллор. Бу элбэх норуот бэйэ-бэйэбитин кытта өйдөһөрбүт наадатыгар Конституцияҕа олоҕуран уопсай нууччалыы тылынан туттабыт. Билиҥҥитэ национальнай өрөспүүбүлүкэлэргэ ЗАГС органнарын туоһу суруктарыгар икки тылынан толоруу барар. Ол курдук туоһу сурук нууччалыы өттүгэр нууччалыы букваларынан толоруу барар. Холобур кыыһа диэҥҥэ ыс эбэтэр мягкий знак эбэтэр атын нууччалыы буква гражданин бэйэтин баҕатынан суруллар. Онтон сахалыы өттүтүгэр барыта сахалыы туолар. Атын тэрилтэлэргэ сахалыы толоруу диэн суох. 18 сааһын туола илик оҕолоох төрөппүттэр ааттарын уларыттараллара дьэ уратылаах. Ол курдук сокуоннай сааһын ситэ илик оҕо бырааба күөмчүлэммэтин туһугар кини төрөппүттэрин ааттара уларыйар түгэнигэр оҕо дөкүмүөнүгэр эмиэ уларыйыы киирэн иһиэхтээх. Бу ордук арахсыылаах ыалларга уустук оҕус боппуруос. Онон оҕо төрөппүттэрэ оҕолорун инникитин санаан тураннар биир санааҕа кэлэллэрэ ордук. 14 сааһыттан 18 сааһыгар дылы саастаах оҕо ЗАГСа органыгар кэлэн аатын уларыттарар. Кини ол түгэнигэр икки төрөппүттэн, ол төрөппүттэрэ арахсыбыт да буоллахтарына, сөбүлэҥ ирдэнэр. ЗАГСка холобура ийэ кэлэр, онтон аҕа атын оройуоҥҥа битэр куоракка олорор буоллаҕына, киниттэн нотариус бигэргэппит сөбүлэҥ суруга эбэһээт ирдэнэр. Онтон дьэ хаамай интэриэһинэй 2012 сыл ыам ыйын 22 күнүттэн биһиги Сахабыт Өрөспүүбүлүкэтигэр саҥа төрөөбүт оҕоҕо сахалыы үгэһинэн араспаанньа уонна аҕа аатын иҥэрии диэн сокуон үлэтин саҕалаабыта. Бу сокуоҥҥа олоҕуран элбэх оҕоҕо аҕатын аатыгар эбии уола биитэр кыыһа диэн сурулунна. Ол эрээри бу сокуон уратыта диэн бу 2012 сыл ыам ыйын 22 күнүн иннигэр эбэтэр кэннигэр нууччалыы быраабыланнан суруллан хаалбыт аҕа аата уларыйбат. Ол аата бу оҕолорго уола кыыһа диэн эбии сатаан суруллубат. Бу оҕолор бэйэлэрэ улааттахтарына, 14 саастарын туоллахтарына, ити үөһэ эппитим курдук икки төрөппүт сөбүлэҥэр олоҕуран бэйэлэрин баҕаларынан уларыттарыахтарын сөп. Сахаҕа аата аан. Бу аанын аһан кини өбүгэлэрин кытта чугас буолар. Саха санаатын ылынар, саха буоларынан киэн туттар. Саха буолан сандаарыҥ, киһи буолан килбэйиҥ. Үтүө күннэр.